elektroniska apparater inte är tillåtet under start och landning. Vi kommer nu att gå igenom säkerhetsrutinerna. Får vi be er om uppmärksamhet under några minuter. Madame, Monsieur, nous vous rappelons que ce vol est non-fumeur et nous vous informons que l'utilisation d'appareils électroniques est interdite durant les phases de décollage et d'atterrissage. Les démonstrations de sécurité vont vous être présentées. Accordez-nous quelques instants d'attention. Nous vous informons que les membres d'équipage portant un signe rouge sont chargés d'assurer votre sécurité à bord. Ladies and gentlemen, we remind you that this is a non-smoking flight. We inform you that the use of electronic devices is not allowed during takeoff and landing. We will now show you the safety procedure. May we please have your attention for a few moments. We inform you that crew members wearing a red badge are in charge of your safety on board. Les issues de secours signalées par un panneau exit sont situées de chaque côté de la cabine, à l'avant, au centre et à l'arrière. Un marquage lumineux à proximité du sol vous indiquera le cheminement vers ces issues. En cas d'évacuation, vous devrez abandonner tous vos bagages dans l'avion. Emergency exits on either side of the cabin are clearly marked by an exit sign. They're located at the front, in the center, and at the rear of the cabin. Floor lighting will guide you to these exits. In case of an emergency, you will have to leave your luggage on the plane. Les ceintures s'attachent et se détachent de cette façon. Your seatbelt is fastened and released like this. En cas de dépressurisation de la cabine, les masques à oxygène tomberont automatiquement devant vous, sauf dans les toilettes. Tirez sur un masque pour libérer l'oxygène. If there is a drop in cabin pressure, your oxygen mask will automatically drop down in front of you, except in the toilets. Put on the mask to release the oxygen. Placez le masque sur le visage et respirez normalement. Place the mask over your nose and mouth and breathe normally. En cas de nécessité, prenez le gilet de sauvetage sous votre siège et passez la tête dans l'encolure. In an emergency, take the life jacket from under your seat and place it over your head. Attachez et serrez la sangle, clip the strap and pull it tightly around your waist. Gonflez votre gilet à l'extérieur de l'avion en tirant sur la poignée rouge. Inflate your life jacket by pulling down on the red toggle. Do this when you are outside the aircraft. La notice que nous vous présentons contient les consignes de sécurité. Veuillez consulter l'exemplaire placé devant vous. You will find the safety procedures in the seat pocket in front of you. Please read them carefully. En vue du décollage, veuillez ranger votre tablette et redresser le dossier de votre fauteuil. Merci de votre attention. In preparation for takeoff, please fold away your table and ensure that your seat back is in the upright position. Thank you for your attention.
PNC, préparez-vous pour le décollage.